Sí. Ei ole ime, et suurlikke määrasteks väga ei määre. Siis edasi ka lipp, mida see tagumine sõdul seal hoiab. See on siis Harju rügemendi kompani lipp. Sinikollane kompositsioonilt ja mille keskel on näha, nagu te näete, ära tuntavad kolm lõvi. Need kolm lõvi on pärit tegelikult Taanist, kunagine Põhja-Eesti ehk Eestima hertsokond. Sealt peale on teda kasutatud Põhja-Eesti tähistused ja Rootsi ajal olid need kolm lõvi siis Eestimaa kindral kubermangu vapiks. Ja see on ka üks osa Eesti vapi kujunemisloos. Vaatame ka selle trippis siit vastu. Nii et kolme lõvi all ei ole eestlased sõdinud mitte ainult vabadussõjal kui ka hiljem, vaid seda tehti juba ka Rootsi ajal. Nii et täna me siis tähistame ühtlasi ka Tallinna hõivamisvene vägede poolt garnisoni kapituleerumist ja linna üleminekut Vene võimu alla, nii et see oli nii-öelda Rootsi võimu viimased paugud siin linnas 300 aastat tagasi. Ja eks on ühtlasi ka selline omaette mälestusmärk sellele, mis kunagi võis olla. Asi on selles, et nendest teistlastes sõdurites see hüülepatal, millest ma enne rääkisin, see oli ette nähtud Tallinna linna. Garnisonis ka rahvaja. See tähendab seda, et juhul kui sõda oleks Rootsile võidukalt lõppenud, siis oleks see 400 Eesti sõdurit jäänud siia linna teenima ka rahvajal, seega alaliselt. Ja see on juba täiesti teine dimensioon Eesti sõja ajal. Seda ei ole varem olnud, see oli midagi uut. See näitas seda, kui kaugele oli rahvuslik väestatus Eestis Rootsi aja lõpul edasi arenud. Ega seni eestlasi sõjaväkke eriti ei võel. Aga nüüd moodustati meist juba terved suured väeosad. Neid kontakteeriti pidevalt täiend rekruteerimiste teel, seega nad olid ühtlasi ka ajastu mõistes regulaarsed väeosad. Meil oli olemas oma ohvitserkond, kapten leitnant Lipnik, allohvitserkond. Sõdurkond oli jagatud grenaderideks, piigimeesteks ja musketärideks. Ja hüünepataljoni sõdurid pidid astuvad ka suurtükist lasta. Nii et ka see kutse omandati siis sõjaliinimuse käikus. Nii, no need ilmselt tuleb siis järgmama. Nii, see suurtük ise on valatud Rootsis armeehoodamise asuva originaali järgi Rootsis. See on kolme naelane suurtük. Rügemendi suurtük tavaliselt välivõistlust. Suhteliselt väikese kaliibriga, aga on võimalik lasta ka kartetsina, ehk siis väikesid musketi kuule, 2 cm musketi kuule kasutades. Ja siin on nüüd linna muuseumi arkiivist on välja tulnud ka märklaua, mis on tulistatud aupikus just nimelt kolme naelas.
okej, ole. Det är okej. Oho. Vad fan är det? Vad är det?